Tuzing caan ah hin hmunkhat te ah i ruahṭi ding i ka rak i thimmi hi tukum kan tlangtar kha a si i Johan dal 15 caang 12 khan ka rak rel lai. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Caang hleilinak. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Caang khat a bawmtu ah ka van rel duhmi hi Korin cakuat pahnihnak Dal nga caang 17nak khan ka rak rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17nak khan ka rak rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian nih nunnak le damnak a kan pek lawng si loin tuzing a thawhṭhan i thiang ni zongah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu hi kan biakmi kan Pathian a si caah a hmasa bik ah kan Pathian a min lianngan thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah hin kei zong miphun zarhpini ah caanṭha caan sunglawi a thawngṭha bia chim kho dingin caanṭha caan sunglawi ka hmuh khawh ve caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei i caan a ka petu ka hawile cungah siseh Khrihfabu nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi a si. Miphun zarh a si ko natein miphun kong kha tampi chim kai tim lem lo. Tukum kan tlangtar a simi Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik timi hi tu ni caan zongah hin a thar in thazaang van la ṭhan hna u sih law a thar in van ruat ṭhan hna u sih ti kha tuzing caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Nangmah le keimah vawleicung i kan rak i sem hi kan nu le kan pa thawng zong in a si lo i minung thil ti khawh ṭhawnnak zong in a si lo i Pathian nih nangmah le keimah cu hi vawlei cung nung dingah a kan sermi kan si ti kha sernak tuanbia kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cu chungah cun nihin ni ah nangmah le keimah hi Lai miphun si kan duh ti i kan i thimmi zong a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Lai miphun si dingin a kan sermi kan si. Cun kan ram zong hi kanmah nih hika fing le tlang hi a ṭha tiah kan i thim khawhmi le kan tuah khawhmi a si lo. Pathian nih kanmah minung Lai miphun kan caah hi ram hi a ṭha tiah Lairam hi Bawipa nih a kan pekmi a si. Cun nunphung zong a kan pek i ca zong a kan pek i holh zong a kan pek i miphun sinak tlamtling tein a ngeimi miphun a kan sitertu hi kan biakmi kan Pathian a si. I miphun kong kha tuzing ah fidi ah sia kep zong nih a kan ṭialpiak, cun sia pek zong nih khan a kan ṭialpiak i a ṭha taktakmi kha an si. Khakha tampi rel khawh i zuam hna u sih law zumtu Khrihfa ai timi hna a piangthar cangmi Jesuh Khrih dawtnak ka thei a timi paoh paoh nih cun miphun hi dawt loin um khawh a si lo. Zeicahtiah Khrih dawtnak a ngei cangmi hna nih cun mah miphun, mah nunphung, mah sining, mah thilthuam kha dawt kha a si ko. Cucu Baibal tuanbia kan rel tikah hin Moses te hna an nunnak, Nehemiah te hna an nunnak, cun Paul te hna an nunnak, Daniel te hna an nunnak kan zoh a si ahcun zeitluk in dah an miphun kha an dawt i zeitluk in dah an ram kha kilven an duh ti kha an nunnak chungah a langmi kha a si. Paul le Moses le bang nih cun an miphun hna khamhnak an hmuh khawhnak ding a si ahcun vancung i an min ṭial a simi hmanh kha kan hlohpiak law kan miphun hi khamh ko hna ti tiangin Pathian kha an rak tinak kha a si. Pathian a dawmi Khrih a zummi hna nih cun miphun hi dawt loin an um kho hrimhrim lo i tuzing caan zongah hin kannih zong Khrih nih thimmi miphun amah miphun ah sermi kan si. Cu miphun ah sermi nih cun kan miphun kan ram hi kan dawt ve hrimhrim ding a si, kan kilven ding zong a si, kan sunhlawih ding zong a si ti kha miphun zarhpini he pehtlai tein biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi a si. Tukum kan tlangtar hi Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik ti a si. Ṭha bik tiah kan talh tikah hin hawi hi tampi an um i cu hawi vialte lakah cun a ṭha bikmi a si ti kha a hei sawh duhmi, a chim duhmi khi a si lai tiah ka ruah. Minung kan nunnak ah hin hawi hi kan duh ngaingai i hawi a duh lomi kan um lai lo. Hawikom ṭha ngeih zong hi a duh ngaingaimi kha kan si. I mi zeimaw cu zei kan ti la lu hmuh i a thiammi kan ti hnga maw? Kha bantuk pawl hna cu hawikom tampi an ngei. A thiam lomi zong kha mah le si tawk in hawi le kom timi cu ngeih dih kha a si. Cu kan hawikom vialte cu kan ca an ṭha dih maw ti cun a ṭhami zong an um ko natein an ṭha dih lo ti kha cu a fiangmi a si. Phungthluk bia dal 18 caang 20 le caang linak ah zeitindah a ti ti cun hawikom a cheukhat cu pakpalawng biachim lawngah an ṭhahnem. Sihmanhsehlaw unau nakin a fek deuh, a fek deuhmi hawikom zong an um ve a ti. Kan hawikom vialte ah hin an zapi tein an ṭha dih lo. Mi zeimaw cu kan hnulei tein kan thang a kan chiat i kan hnulei tein zei a kan rel lomi hawikom zong kha rak um khawh ve a si i cu lak zongah cun kan unau nak hmanh in kan ca zumh awk a tlak deuhmi, a fek deuhmi hawikom zong kha an rak um ve ko. Asinatein hi bantuk hawikom kan i pehtlaihnak ah hin zumh awk a tlak taktakmi hawikom hi cu an har ngaingai. Kan ca nunnak pek tiangin a kan dawi i kan bochan ngammi hna hawikom hi cu an har ngaingai. Hawikom cu tampi an um ko natein bochan tlak taktak, zumh awk tlak taktak hawikom hi cu vawlei cung kan hawikom chungah hin cun a har taktakmi kha a si. I kan Baibal ca chungah hin hawikom cungah a vuivaimi hi an um len ve. I nangmah na nunnak zong keimah ka nunnak zong kha van i ruat hmanh hna usih law na hawikom vialte khi van ruat hna hmanh law na cungah an ṭha dih maw ti cun an ṭha dih lo. I na cung i a ṭhami zong cu um cu an um kho ve menmi kha a si. I a tam deuh kan hawikom hi cu kan hnulei tein kanmah tlaknak ding khua a khangmi silole kanmah thangchiatnak kong chim a huammi hi an rak um ngai tawn. I Salm 41 caang kuanak kan rel a si ahcun ka hawi ṭha bik ka zumh bikmi rawl a ka hrawng lengmangmi hmanh kha ka ral ah a cang a ti. David siangpahrang pa nih hin amah he naihniam te a ummi rawl zong a ka hrawng lengmangmi kha a donghnak ah cun ka ral ah a cang a ti. Vawlei cung kan hawikom sining mu makha langhter ka van duhmi kha a si. Kan a kan dawt ko rua, a kan siaherh ko rua kan timi hna zong kha kanmah nih kan rak i bochan tukmi hna zong kha a donghnak ah cun kan ral ah hin an rak cang ko. I Salm 55 Salm 55 nak te kha ka van rel rih hmanh lai. Caang 12 khan ka van rel lai. A ka nihsawhtu hi ka ral siseh law ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dohtu kha siseh law cu a ka hmuh khawh lonak hmun ah ka thuhtak diam ko hnga. Sihmanhsehlaw hi bantukin ka cungah rian a ṭuantu cu ka hawi, ka rianṭuan hawi le keimah he aa naih ngaimi ka hawikom na si Na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei a ti. Amah he naihniam te i a ummi a hawikom nih a cungah leirawinak a tuah tikah khan naihniam tuk i a ummi ka hawikom ṭha bik na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei a ti. Cu a hawikom cu pakhat le pakhat bia ṭha ṭha an rak i ruah i pakhat le pakhat kha an pahnih tein an hawikom tein biakinn chungah Pathian a rak thangṭhat ṭimi kha an si. Kan hawikom kan zumh bikmi hna kan timi hna zong hi harsatnak kan van ton tikah cun a caan caan ahcun sung seh zatla seh ti i a rak ruatmi hawikom zong hi an rak um ve ti hi David le a hawikom an i pehtlaihnak ah hin kan hmuh khawhmi a si. Hihi Edom mi Doeg timi pa nih David a leirawinak kha a si. I Samuel chungah khan kan hmuh khawhmi a si. Samuel pakhatnak chungah khan kan rel ahcun kan hmuh khawhmi a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun David nih Goliath a tei tikah khan Mipi nih khan Saul nih a thongthong, David nih a sangsang tiin an ti tikah an thangṭhat tikah khan Saul nih khan David kha a nahchuah i thah a timh. I mah ah khan David kha a zaam. A zaam i Nob khuami tlangbawi Ahimelek timi sinah hin a va zaam. I David cu a zaam tikah a paw a ṭam tuk. A paw a ṭam tuk i kha tlangbawi Ahimelek sinah khan changreu kha a hal i changreu a tuanbia cu kan theih dihmi a si caah khan a fawinak tein ka van chim lai. I changreu a pek cun raldohnak ding caah zeital na ngeihmi um lo maw a ti. Goliath na rak thah lio i vainam lawng kha a um a ti i vainam kha a pek. Kha vialte kha Jeff timi Edom mi pa nih hin a rak theih ti si. A rak theih i Saul nih cun David cu thah ding in a kawl lengmang, a kawl lengmang a hmu kho lo. I Saul nih a mitṭhi le a lalang vialte cu a auh dih hna hmaika ah khan a pumh hna i zei ruangah dah hi pa a zamnak hi nan theih khawh lo? Keimah lei ah a ṭangmi ahohmanh nan um ṭung lo. Keimah ka fapa, ka hrinmi ka fapa hmanh hi David lei ah a ṭang. Keimah lei ah hin ahohmanh a ṭangmi nan um lo maw tiah a sik hna, a zai. Mah lio ah cun kha Saul hmai ah a rak chuak i David cu Nob khua ah Ahimelek sinah ai thup ti a chimtu kha David i a hawikom ṭha taktak kha a si ti si. I hika caang 12nak caang 14 tiang kan van rel a si ahhin cun David i a hawikom cung a hawikom cung i a ngaihchiatnak kha a langhtermi kha a si. A hawipa nih khan a cungah zumh awk tlak loin a umnak kha hika hin a lungfahnak kha a van langhtermi kha a si. I hei langhter ka duhmi cu vawlei cungah hin kan hawikom ṭha hi cu a ka daw bak ko rua tiah kan rak ruahmi hna kanmah he aa naihniammi tete hna zong nih hin kan nunnak kan rawhnak ding kan thihnak ding kan tlaknak ding khua hi an khan khawhmi a si ti kha hi an tuanbia kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun Job tuanbia kan rel tik zongah hin Job zong hi a hawile sinah a vuivai vemi a si. I Job dal 19 caang 14nak ah khan zeitindah kan hmu ti si ahcun ka phun hawi le ka hawikom ṭha nih an ka deuh. Caang 19nak ah ka hawikom vialte nih an ka fih i ka dawtmi hna nih an ka ral a ti. Job a nunnak cu kan hngalh dihmi a si. A fanu a fapa le vialte an thi dih, a ngaihchiah chawva vialte a sung dih. Amah kha hmarung in a khet. Cu tikah cun zeilo Job hi a rum lio le a lianhngan lio ahcun hawikom tampi a ngeimi a si. Amah zong nih tampi a bawmhchanmi hna kha tampi an um. Sihmanhsehlaw amah harsatnak le lungretheihnak taktak a van ton tikah cun ka phun hawi le ka mi ka hawikom ṭha ka timi hna nih hin an ka deuh. A hawikom ṭha tiah rak i ruahmi nih khan ah hi harsatnak ka ton ah hin cun kha ka hawikom ṭha ka timi nih khan an rak ka bawmh ve ṭheo lai. Ka zawn hi an ka ruah ve ṭheo lai. Ka tonmi thil hi ka inmi vialte hi an ka inpi ve ṭheo lai. Keimah lei ah an ṭang ve ṭheo lai tiah ai ruah. Sihmanhsehlaw a hawile tu nih cun an mawhchiat kha a phunphun in an mawhchiat. Culawng si loin cang 19nak ah a timi cu a fih bangin an ka fih a ti. Cun ral bantukin an ka ser a ti. Vawlei cungah kan dawt bikmi hna, kan hawikom ṭha tiah kan ruahmi hna hi Sunghzatlaknak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak kan ton taktak tikah cun a kan zamtakmi hna hi rak um khawh ve a si. Hawikom ṭha taktak na sining an hrawmpitu le na sining an hngal dihtu nangmah na sining chungah ai hngat dihmi na hawikom ṭha cu zeitik caan ah khin dah an langh lai? Lunglawmhnak na ton caan ah khin khi tik caan ah khin maw na hawikom ṭha cu tampi an langh hnga a si lo. Lawmh caan ton ah hin cun hawikom hi tampi hmuh khawh a si, ngaih khawh zong a si. Asinatein chiatnak, vanchiatnak le sunghzatlaknak le phundang in hmaichiatnak maw Zeimaw van ton caan ah hin sining i hrawmpitu hawi ṭha taktak hi khi caan lawngah khan an lang a ti. Cucu kan nunnak ah khan van ruat ve cio ko hmanh u. Na ngaihchiat caan i na sining te a rak in hrawmpimi kha na hawikom ṭha bik cu a si ko. Na mitthli a tlak cuahmah lio caan ah a rak in hnemtu kha na hawi ṭha bik a si. I Jesuh Khrih nih ka hawile tiah a kan ti tikah hin kanmah hi Jesuh Khrih nih dawt awk kan va tlak tuk ruangah khin ka hawile tiah a kan timi a si lo. Kan din tuk ruang le kan fel tuk ruang le kan ṭhat tuk ruangah khan a si lo. A ral a si bakmi Pathian ral a si bakmi kha ka hawile ti tu in Jesuh Khrih nih a kan timi hi Pa Pathian a vel thawngin kan co khawhmi lawng kha a si. Nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi thil a si lo. Pathian dawtnak vel kan cungah a sunlawi tuk ca hin cu lawngah cun kan co khawhmi Khrih i a hawikom ṭha, Pathian i a hawikom kan sinak hi a rak si. I kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi vialte i kan hawi ṭha bik a si. Mi vialte i kan hawi ṭha bik si ding zong in amah nih kan a nunnak kha a pek i kan caah Calvary tlang ah thihnak fak bik kha a in i kan tuar hnga ding vialte kha a kan tuarpiak i cu hnu ah cun nannih cu ka hawile nan si a kan ti. Ka hawile nan si a kan ti tikah hin a chim lawng in a dong lo. Ka lawng i chim hi cu a fawi ti ka hawi kan dawt tuk ka hawi na ca zumhtlak ka si lai ti a ka kan ka lawng i chim hi cu a fawi tukmi a si. Asinatein tuah hi a har tuk. Tuah hi a har tuk ruangah minung tampi nih kan tlolh lengmang mi kha a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu ka hawile a kan ti tikah hin kan sining chung bak ah a rak i khumhmi kan Pathian a si. Kan sining zeizong vialte a kan hrawmpitu a si i Matthai dal 11 caang 19nak kha kan van rel hmanh hna lai. Matthai dal 11 caang 19nak ah khan mi fapa cu a ra ve i a ei a ding i mi kip nih hi pa hi zohhmanh u, mi saram le mizuram ngunkhuai khawltu hna le misual mi hna hawikom a si an ti. Vawlei cungah hin hawikom zong hi kan a tah ngai cu. Mi zeimaw cu kan zapi tein kan si dih lai lo. Mi zeimaw minung cheukhat kan thinlung ah cun zeidah a um ti siah cun kanmah nak i santlai lo deuhmi komh hi a ningzakmi kan um. Mifim le mifim, mirum le mirum, thil takho le thil takho, minthang le minthang komh uarmi zong khi mi cheukhat kan nunnak ah cun a rak um tawn ve. I sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kan nun a kan hrawmpi ning hi van zoh hna hmanh u sih. Tukum ah hin kum thong hnih kum 20 le kum li ah hin Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik ti tlang kan i tar i thazaang kan lak tikah hin kanmah nih kan chimmi lawng kha si loin kan nunnak hrimhrim ah hin tuah ve hna u sih. Atu ah hin zei bantuk lungput dah na ngeih? Mifel mi lawng komh ma na duh? A rummi sin i a rummi he i komh lawng ma na duh? A fimmi sin lawng i i komh ma na duh? Nangmah nak santlai lo deuh te sin i va um kha na ning hna a zak ve sual maw? I hika hin Baibal cu chungah fiang teng kan hmuhmi si. Anmah chan lio ah hin mi nih zei ah an rak rel lomi hna. Jesuh Khrih zong kha kha minung sin a um tikah khan sual an phawt. An thangchiat. Khi ngunkhuai khawltu le misual mi hna hawikom khi ti tiang in an timi si. A fiang komi cu an biachim ah hin zeidah a lang? Misual mi cu komh lo ding, mi ṭhalo mi cu komh lo ding, mi santlai lomi cu komh lo ding khi dawh an biachim ah hin a lang ngaingaimi a si cu. Anmah zong nih an rak kom duh hna lo ti kha a lang. I nihin ni caan ah hin zei bantuk minung zei bantuk dirhmun na si zongah khan Jesuh Khrih nih cun an komh duhmi na si. Jesuh Khrih nih cun na sining dihlak kha hrawmpi an duhtu kan Pathian a si. Hika hin ngunkhuai khawltu hna cu a rum ngaingaimi hi an si nain mi thangṭhat a tong ve lomi kha an si. Zei ruangah an rian ṭuan ning a hmaan lo ruangah a si. I mi hmai hmanh ah hin khi an a chawh an a leh hmanh ah hin ningzak phuhrung te i um ve mi kha an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun kha bantuk minung zong kha mi nih zei rel lomi zong kha amah nih cun zei ah a rel hna. Mi nih an komh duh hna lomi zong kha amah nih cun a komh duh hna. Sualnak a ngeimi hrimhrim kha dawh an chungah a va lut le Jesuh Khrih nih cun an sining vialte kha a va hrawm hna ti hi hi Matthai dal 11 caang 19 kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Tukum ah hin Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik kan ti tikah hin Jesuh Khrih nih cun nangmah le keimah cu a hawi ṭha bik ah a kan thim cang. Nangmah lei in Jesuh Khrih caah hin hawikom ṭha bik ka si ve maw ti hi biahalnak i tuah hna u sih law. Amah nih cun a chim lawng a chim lo, a tuahsernak hrimhrim in Mi zei cung paoh ah thleidannak zeihmanh ngei lo tein Jesuh Khrih nih cun a kan komh dih. Jesuh Khrih nih cun kan nunnak chungah kan sining vialte hi a kan hrawmpi dih ti kha kan hmuh khawhmi a si. Jeim dal thum caang 17nak kha kan van rel rih hmanh hna lai. Jeim dal thum caang 17nak ah khan cunglei in a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i cun daite le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha a ti. Midang zaangfahnak khan a khat i thil ṭha kha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zar zong a zar lo a ti. Cunglei in a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang. Cunglei in a rami cu ahodah a si? Jesuh Khrih kha a si ko. Dai tein nem tein a um i Hawikom vialte cungah a ṭhami a si a ti. Cun a tanglei i a van ṭialmi ka uar tukmi cu thleidannak a ngei lo i a zar zong a zar lo a ti. I hawikom cungah hin a zarmi hi an um ṭheo tawn. An chim lengmang tawn. I nan ke nan theih ve ko lai. Ah, anih khi ka cungah a ṭha ngai rua ka ti nain tacun a rak ka ti ko e. Tacun ka cungah ziar a rak ngei ko e. Van timi khi an um lengmang. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan cung i a lungput cu zeidah a si? Thleidannak zong a nei lo, a zar zong a zarmi a si lo, tiah a ti. Johan dal 11 chung kan rel tikah hin hawikom ṭha pathum an sining kong kha kan hmuh khawhmi a si. I hi kong ka chim hlan te hin pakhat te van tanh ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin kan sining vialte hi a kan hrawmpi dih i amah hi zakhat ah zakhat ka bochan hna seh ti hi a kan duh. I a caancaan ahcun Pathian hi ka daw, ka daw kan ti ko natein a cungah hin zakhat ah zakhat kan hngatchan ngam lo caan hi voi tampi hi a um tawn. Johan tal 11 chung kan rel tik zongah hin Mary le Martha le Lazaruh an ṭapa Lazaruh le Jesuh an komhnak kong te hi kan van rel tikah hin hi Johan tal 11 chung hi phundang tein sermon ka rak tuah bal cang, ka rak chim bal cang na tein tu ka van rel ṭhan tikah hin ka thinlung chungah thazaang ka ngahmi ning te khan tu zing caan ah hin a thar in van chim ṭhan ka duhmi a si. I ai kom ngaingaimi an si ti kha hrilhfiah an ṭialmi zongah khan a kan chimh i an i pehtlaih ning hi a fek taktakmi a si. Lazaruh le Martha le Jesuh Khrih, Mary hi pali hi an i kom tuk i Jesuh Khrih khual a tlawn lio zongah khan vawlei cung i a rak nun lio ah i khual a rak tlawn lio zongah khan hi hna inn ah hin hi hna ṭafal rual inn ah hin khi zei kan ti lai, a va tlung tawnmi, a va umkal tawnmi, an ti le an rawl a va ei tawnmi kha a si. I cu lio ah cun cu lio ah cun an ṭapa an dawt tukmi Lazaruh kha a zaw. I a zawt tikah cun Mary le Martha nih an hlam bik hmasa bikmi cu Jesuh Khrih kha a si. I bia hei cah na hawi, na hawikom dawt, na dawtmi na hawi kha a zaw e tiah Jesuh Khrih kha khual a tlawnnak hmun in an hei cah. I hihi kan nunnak ah a biapi taktakmi si. Zawtnak, fahnak, harsatnak hi ahohmanh kan tong lai lo tiah chim awk a ṭha lo. I zei bantuk thil kan ton zongah hin a hmasa bik i kan chimh dingmi, a hmasa bik i kan hei hngalhter dingmi cu kan Pathian hi a si. Pathian kan a bochan hlan, Pathian kan chimh hlan ahcun midang kan a bochan sual hna a si ahcun khakha kan palh tuk. Midang hi kan a bochan lai lo ka ti duhnak a si lo. Midang zong kan i bochan ve ko lai nain midang nakin a pakhatnak bik i kan chiah dingmi hi kan sining zeizong vialte ah kan hrawmpitu kan hawi ṭha bik Jesuh a si ding si. I a zawt tikah Jesuh Khrih kha an chimh. Laimi zumtu kan nunnak ah mu ka sia a rem lo ngaimi keimah ka pumpak nunnak i ka sia a rem lo ngaimi cu zeidah a si ti siah cun kan zawt kan fah caan ah hin Jesuh Khrih a pakhatnak ai kan hei chiah lo hmanh ah hin kan chiah lo tikah hin midang kha kan i bochan tawn hna i cun sibawi te hna kha a pakhatnak ah kan ruah sual tawnmi hna hi a poi taktak si ka ti. Sibawi te hi Pathian nih a kan pekmi thlua a kan chuahpiakmi hna an si. Kan zawt kan fah caan ahcun kan a bochan ding hna, kan a hngatchan ding hna a si. Sihmanhsehlaw sibawi nakin a pakhatnak kan a bochan dingmi kha Jesuh Khrih a si. Cu nakin tlawmpal a van ṭhalo deuhmi hei ti ko si law a van ṭhalo deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan zawt kan fah tikah kan dam khawh lo tikah sibawi sinah kan i pia kan kal tikah kan lung a dongh tikah mizei sinah dah kan kal? Zum lotu zum lotu sinah kan va kal khah. A kha hrimhrim kha cu kan zumhnak he Jesuh Khrih ka zum a timi nunnak he cun ai kalh bakmi a si. Cucu zumtu mi hna kan nunnak ah hin fak deuh tein khua van ruat hna u sih law ti hi sawm kan duhmi hna a si. Sibawi sinah kan kal ti kan dam kho lo kan lung a dong ciammam i mizei sinah dah kan kal? Anih kha auhlan a thiammi si. Cu cu nih cun khuachia nih a tuahmi si le a ti le mah sinah cun kan kalpi lai. Laimi kan tam taktak. Zumtu aa timi Laimi kan tam tuk. Cucu zei ruangah dah Jesuh Khrih cu kan zumh kun ne? Jesuh Khrih kan zumhmi hi khuachia a ṭhawl khotu Pathian dakaw a si cu. Na fanu na fapa a zawt i mana bia ah khuachia zong nih khin an tuahmi khi va si sehlaw zei ruangah dah midang biaknak sinah cun na va kalpi i thla cu na va camhter? A phunphun cun na va tuahter chan. Nangmah le keimah nih nihin ni ah kan zumhmi kan Pathian hi khuachia zong a ṭhawl khotu Pathian a si kha Matthai dal riat caang 20 le caang riatnak kan rel tikah kan hmuh khawhmi a si. Thawngṭha chung kan rel tikah hin khuachia a ṭhawlnak zong tampi kan hmuh i cu ahcun a sual taktakmi siapek zong nih phung a chim lio ah a chim cang kha. Khuachia nih an tuahmi hna thlan chungah a ummi kha an umnak pawng zalam ah lam ah ahohmanh an i chok ngam lo. An ṭih tuk hna ning ah hin an i chok ngam lo. Cu bak cu Jesuh Khrih an hmuh cun a thar an thar i Jesuh Khrih nih an chung i khuachia vialte kha a chuahpiak dih hna i vok chungah a khumh hna ti kha tuanbia kan relmi ah Matthai dal riat caang 20 le caang riatnak kan rel tikah khan khuavang nih a tuahmi a damtermi hna kha kan hmuh khawh ko ṭung, kan rel peng ko ṭung. Bawipa nangmah cu zeizong vialte thil ta khotu Pathian na si kan ti ko ṭung ah hin zei ruang dah kan zawt kan fah caan ah hin midang hi kan fuh panh lengmang hna? Midang hi kan a bochan tuk kun ne. Cucu tuni caan ah hin a thar tein thazaang van la hna u sih law van ruat ṭhan hna u sih. Nihin ni ah nangmah le keimah a kan khamtu nunnak tiang a pe i a kan dawtu kan hawikom ṭha bik hi kan zawt kan fah caan zongah kan zawtnak vialte a kan damter khotu Pathian a si kha philh hna hlah u sih ti hi tuzing caan ah hin vun chim ka duhmi a si. Mary le Martha nih Jesuh an chimh le Mary le Martha nih an ruahmi cu a rak ra lai i ka ṭa hi a damter la ti tiang lawng hi Mary le Martha nih an ruahmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a tuahpiak hna lo. Lazaruh damter kha a tuah khawh tukmi a si ko natein Jesuh Khrih nih a tuahpiak hna lo. Rak tlung ding a simi kha a tlung duh lo. A thih hnu lawnglawng ah Jesuh Khrih kha a rak tlung i a mawh zong an mawhchiat phah kha kha a tuanbia kan rel tikah khan kan hmuh khawhmi a si. Mary le Martha nih cun rak ra sehlaw ka ṭa hi rak damter seh, kan ṭa te hi damter seh ti kha an duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun Jesuh Khrih nih cun Mary le Martha caah hin an ṭa hi a zawt lio i damter nain damternak in a thih hnu damter hi an caah a ṭha deuh ti hi Jesuh Khrih nih a rak ruahpiakmi hna a si lai ti hi keimah nih Baibal ca ka relnak in thazaang ka lakmi a si. A damter khawh tuk ko cu te, caan zong a pek khawhmi a si ko. Sihmanhsehlaw hi nak ṭha deuh, hi nak lianngan deuh, hi nak khuaruahhar deuhmi thil hi an caah ka tuahpiak lai ti hi Jesuh Khrih nih a rak timhtuahpiakmi hna a si lai ti hi zumhnak ka ngei. Jesuh Khrih a ra lo i a thih hnu i a van rat tikah cun zei ruangah dah na rat lo, nangmah cu um le cu kan ṭa hi a thi hnga lo ti tiang an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun Pathian sunparnak a lang lai ti kha a ti hna i a thi cangmi na li a thi cangmi a nam cang lai ti an ruahmi kha Jesuh Khrih nih cun a thawhter ko. I voi tampi cu kanmah duhnak lawng hi Pathian nih kan tuahpiak seh ti kan duh caan hi a um. Kan duh ning i thil a van um lo tikah hin ai Bawipa nih a ka thlacamnak a ka lat rua lo, Bawipa nih a ka hngal rua lo hlah maw ti i khua van ruah sual zong khi a fawite. Hihi philh hna hlah u sih. Kanmah nih kan ruahmi nak lat in thil ṭha kan caah hin Bawipa nih a theih deuh. Nangmah nih ka caah a ṭha lai ti na ruahmi nakin Bawipa nih na caah khan thil ṭha an tuahpiak khawh deuh. Cucu kan nunnak ah hin hngal ṭhan hna u sih law kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih nih hin ka caah hin thil ṭha a ka tuahpiak zungzal ko, thil ṭha a khaan zungzal ko, thil lianngan hi ka caah a ka tuahpiak ko ti hi Mary le Martha le Lazaruh le Jesuh Khrih an i pehtlaihnak chung te hin thazaang van la hna u sih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cu lawng si loin Jesuh Khrih hi ziam hi a ṭah hnga ti khi ka va ruat cu. Pathian a si komi mi hi ka thawhter te la ti zong a theih komi a zei ruangah hme mi a ṭah chen hnga ti khi ka hei ruat cu. Asinatein hi nih a langhtermi cu Jesuh Khrih nih hin kan minung sinak i kan tuarmi kan temmi vialte hi a minung sinak hrimhrim zong in a tuarpi ve hna i a ngaihchiatpi ve hna ti hi a lang ngaingaimi a si. Cucaah cun zei bantuk dirhmun kan si caan ah lio caan zongah hin kan ngaihchiat caan maw, kan sungh zatlak caan maw, kan mitthli a tlak lio caan ah hin na hawikom vialte nih cun an in doh, an in deuh khawh men. An deuh lo tu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih nih cun na mitthli a tlak cuahmah lio zongah khan ka fa ṭap hlah tiah thazaang a kan petu kan biakmi kan Pathian a si i cu kan hawikom ṭha bik Jesuh a simi kan sining vialte a kan hrawmpi dihtu Jesuh Khrih nih cun hawi ṭha a kan ti i cu hawi ṭha kan si tikah cun kannih zong hi amah caah zei bantuk in dah kan nun ve lai ti kha a biapi taktakmi si. Amah cu kan ca a ṭha tukmi hawi ṭha a si cang. Nangmah le keimah hi teh a caah hawikom ṭha cu kan si ve lai maw ti hi biahalnak kha i tuah hna u sih law Jesuh Khrih nih atu i ka van relmi Korin cakuat pahnihnak dal 17 cang 18 in cang 19 chung kan relmi ah khan Korin Khrihfabu sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si. Paul cu Khrih thawngin Khrih nih a nunnak a thlenmi kha a si. Thawngṭha bia a aupi cuahmahmi a si. Cucu anih nih cun a timi cu Pathian nih cun Khrih thawng kannih a ral a sami cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian tu a kan pek a ti. Nihin ni ah hin Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih nih cun hawikom ṭha tiah a kan ti i a hawi ah a kan ser cangmi kan si i kannih hi teh Khrih caah hawikom ṭha kan si ve lai maw? Cucu zeidah hawikom ṭha kan si khawh nakhnga ding caah cun zeidah a kan duhpiak? A kan dawtnak kong chim kha a si ko. Midang kha hawi i va ser ve awk rian kha a kan pekmi a si tiah Paul nih Korin Khrihfabu kha ca a kuat hna bantukin nihin ni ah hin kannih vialte zong a kan kuat vemi a si, a kan chimh vemi a si. Nangmah le Jesuh Khrih nan na pehtlaihnak tiang hawi ṭha nan sinak tiang kha a za lo. Midang zong kha hawi ṭha i va ser ve, va ser chin venak rian kha a kan pek chihmi a si ti kha tuzing caan ah hin caan tawite van chim ka duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.